EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, tassa ullumikkut arfininngornermi Grønlandsbanken GM 2018 ingerlanneqarnerani unammisut malinnaavigaavut, tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanniit aammalu SAK Sisimiuninngaanniit. Taakkua nikinneranni SAK 20-raaqqalluni siuaqqavoq, Norsaq HC 13-eraaqqalluni kinguaqqasoq. Qanormita iliortoqarnialernersoq paasiniaanngitsoratsigu. Taava arsaq sapangitsoorpaat SAK-minngaanniit, taamaakkaluartoq angumeqqillugu SAK suli saassussinerni ingerlaterujoorpaa. Periarfissarsiorput. Avataaninngaanniit nummer 21 SAK-mi tassaavoq Tanja Christiansen. Uani unamminermi siullerilluni isertitsivoq immikkoortup aappaani. SAK trenngorniunnissamut angutereernikuuvoq. Pissanganarpoq takussallugu arsartut pingaarutillit soorlu Ajaja aamma Pilunnguaq isersimaannassanersut imaluunniit arsartut isersimarpiarnikuunngitsut isersimatinneqassanersut trenngorniunnissamut nukinsipaarlutik. Suu. Aamma takuarpaat Tjannguaq Pilunnguaq Olsen aamma qasuersaartinneqartoq. Tassa inuusuttuaqqat arsartinneqartut massakkut malunnarpoq. SAK eqqarsaatigalugu. Una inuusuttoq Ivana Olsen Rasmussen maannakkumut takutitsilluarpoq. Assut. Saassussinermi aammalu illersuinermi. Suu, maannakkut immikkut paareqqavaa. Tippu G. Rafaelsen unikaallatseqqavaa immikkoortup siullermi. Suu. Titarnerup killinganinngaanniit periarfissarsiortoq Norsaq HC-mi nummer 6, Leona Amassen, iluatsinngitsoorpaalli. Ivana Olsen Rasmussen unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa aamma soorlu aallartikkatta eqqaavat Malik ukioq manna pissartanngorniunnermi isertitsinerpaat eqqarsaatigalugit inuusuttuusut amerlasuut. Maannakkullu aamma takusinnaavarput SAK-mi Ivana Olsen Rasmussen. Una uani unamminermi arsartinneqartoq annertuumik iluatsittaqattaarai. Una aatsaannaq Norsakkut misilitaat, immikkut tikisimaneqarami Tippu paarsisua assersorlugu Tippu saneqqutsinnissaa misilippaat. Taanna ajunngilaq aamma iluatsissinnaavoq, kisianni taanna screenerisoq uteqqipallattariaqarpoq saassussilluni, taamaalilluni amerlanerussuteqalernissaa. Ai, soorluuna uani ajatsippasikkaluarpoq Ivana. Aappi. Taanna dommerit malugisimavaat kisianni arsaq ingerlateriarlugu arsarneq unitsinneqartorlu minutsini marlunnik anisitaavoq Mona Lisa. Taanna aamma ajunngittarpoq arsarneq unitsinngikkaluarlugu anisitaasussaq eqqarsaatigalugit. Arsarneq unitsinneqaraangami aatsaat anisitaasussat anisittarlugit aamma ajorneq ajorpoq. Aap, tassa. Taanna dommerit assammik arsarnermut paasinnittariaasaannik aamma attuumassuteqarput. Takusinnaallugu arsarneq sumut ingerlanersoq. Suu. Tunniuttuusaariarlugu Aani Pipaluk Olsen Rasmussenip salleruttaariarluni titarnerup pissanganinngaanniit SAK 23-raarsippaa. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Tassa ukua qassissaa minutsini marlunni massakkut kinguneqartariaqarpoq, aavaarsileqareerput. Dommerit paatsooqatigiipput, aappaata aappaa mianersoqqussummik tunivaa, aappaatalu Ivana Olsen Rasmussen minutsini marlunni anisippaa. Kisianni marluullutik aatsaat siuaqqapput. Tassa assersuinerminni 3 meterimi mianersoqqussummik tunineqareeramik. Taamaattumik tullia. Sippo G. Rafaelsen arsaq tilluinnarlugu isertippaa, soorlu una taamatut isikkoqartoq. Taava aana. Sakaannarlugu aappi. SAK periarfissarsiulerpoq. Pressiinermini iluatsippaat Jaani Pipaluk Olsen Rasmussen. Ivana massakkut aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa minutsini marlunni anisinneqaqqissaguni aappaluttuligaasussaassaaq. Immikkoortoq siullermik takuarput. Sukkasuumik saassussineqarnerani tunuaniit tigummillugu periarfissarujussuartut taamaalilluni unitsikkamiuk. Aatsaannguarlu immikkoortoq siullermi oqarfigereernikuullutik siuarsimaannarput. Naluara inuusuttuaraanermut tunngassuteqarnersoq imaluunniit piumavallaalaarnersoq. Tassa taanna ilimanarpoq kingulleq piumassuseqarpasikkami. Assut. Ajunngilluinnarpoq piumassuseq takutitsilluarnera pissusissamisoorpoq, taamaattussaavoq suna tamaat akigalugu ajugaarusunneq. Suu. Maqaasinalaarsinnaasarput ullutsinni pigivaa, taamaammat misilittagaqarnikkiartornermini aamma aqussinnaasalissagaa. Suu. Ilimanarpoq. SAK 25-rarluni siuarpoq. Målinik qulinik nikingapput. Arnani unamminerit tulliit eqqarsaatigalugit pingaarutilik tassa tullinnguukkumaarpoq. Ualeru unammissagamik Nagdlunguaq aammalu Team Nuuk taakkua ajugaasui bronzenaniunnissamut periarfissaq tigulissagamikku. Imannak qulakkiissagamikku. Pissanganarniarunarpoq. Suu. Uanilu unamminermi maannakkumut killiffik eqqarsaatigalugu tassa SAK bronzenaniunnissaq qulakkeereerpaat aammalu Norsaq HC femminnerniunnissaq aamma qulakkeereerlugu. Arsaq uteqattaalerpoq. Taamaakkaluartoq SAK, Aja Bech Jørgensen, sukkasuumik saassussinerani. SAK 27-raarpoq. Malik taanna aatsaannguaq taasat SAK-mi Ivana Olsen Rasmussen marloriarluni anisinneqartoq immaqa maannakkut soorlu una iserteqqinnianngikkunaraat. Suli Minutserpaaluupput immikkoortup aappaani. Imaassinnaasoq kingusinnerulaakkut iserteqqinneqartoq. Arnannguaq Egede sassaqattaariarluni titarnerup kissinganinngaanniit iserteriakkani iluatsippaa. Norsaq HC 16-ereerpoq. Tassa tupinnanngitsumik SAK assersuigaagami qasukkaamilaartarnera tupinnanngilaq. Målerpaalunnik maannakkut siuaqqagami. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, SAK 28-qartillugu. Ajornanngivissumik isertippaa. Takusinnaavarput Ivana iserteqqinneqarsimavoq, Tippu tikisimaqqilersimavaa. Aammami imaakkunarami soorlu Ivana eqqarsaatigalugu pingajussaa minutsini marlunni anisinneqassagaluni aqagumut ilaatinneqarsinnaasoq ilimanarami. Aap, inertequtaagunanngilaq taannartaa. Taanna aap. Annaasassaq annertuallaanngilaq. Suu. Aappaluttoq iliussagaluarpat pingaarneruvorlu arsartinneqarnissaa, misilittaganinngissaanut ineriartornissamik iluaqutiginissaa. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Uani piffimmi kingullermi isaatitsilaavissorpoq. SAK 29-qartippaa aatsaaginnannguaq. Taamatut isertitseriartuusaariarlugu titarnerup kissinganut appakaasarnini takutittaqattaarpaa. Dorthe Berthelsen, målmandi qulaatilaarlugu iluatsippaa. SAK 30-qaarpoq. Muminnerup kingorna allanngortoqarujussuanngilaq unammineq. Taamatut isikkoqarpoq. SAK arriitsumik siuaqqanertik annertusarujoorpaat. Sassasillutik. Aappaatigut aamma eqqarsanalaarpoq, SAK suli. Tippu G. Rafaelsen immikkut assersoraat taamarsuaq siuaqqasimatigalutik. Taamaappoq. Monika Olsen, titarnerup kissinganinngaanniit SAK 31-qartippaa. Unamminerup ilarujussua Tippu immikkut tikisimaneqarpoq. Taamaakkaluartoq maannakkut 12-inik isertitseqqavoq. Tassa Ivanap alallatsiarpaa Tippu qangaammalli isertitseqqereerpoq. Taamaalinerani SAK team timeoutimik noqqaavoq. Tassa tusarnaalaaratsigu ukua qanoq isumasioqatigiinnersut paasisinnaasarput naapertorlugu SAK aalajangerpaluppoq assersuinerminni tamarmik utersimassasut. Kisianni sinnera ajorpasinngilaat. SAK-mi arsartut pingaarutillit ilaat qasuersaartinneqarput. Taanna ilimageriikkatsitut pivoq, aqagu trinngorniunneq qulakkeeqqavaat, siuaqqangaatsiarlutillu pisariaqannginnami nukinnik atuipilunnissaq taama oqarsinnaagaanni. Suu. Au, straffiusussaagunaraluarpoq. Stjernerup killinganut soorluuna assersuileqaraluartoq. Suu. Tippu isertitseriartarnermini sakkortuvoq. Assut. SAK periarfissarsiussaaq. Iluatsillugulu arsaq utersaarnerani målmandip isertittoorpaa. Nummer 21 SAK-mi. Tanja Christiansen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. SAK 32-raartillugu. Aana målmandip arsaq utersaarnerani isertittooramiuk. SAK assersuinermini Tippu suli tikeqqavaa, kisianni soorluuna ilai tulannganeruleqqasut. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Mumereerneq kingorna sukasimaartorsuuvoq. Suu. Tallimaarpoq maannakkumut. SAK 33-raarpoq. Minutsit 15-ingajaat unamminerup immikkoortuata aappaani ingerlareerput. Unammineq tamakkiisoq eqqarsaatigalugu minutsit 45 ingerlalereerput. Ala. Iluatsingajappaa. Ulapittorujussuupput. Suu. Arsaq pilerngukkamikku aatsaannguaq. SAK inuusuttaasa ilaat Tanja Christiansen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq tamarmillu unamminerup immikkoortuata aappaani isertillugit. Titarnerup killinganinngaanniit Mona Lisa Rafaelsen iluatsillugu isertippaa. Norsaq HC 19-eraarpoq. Tippu periarfissarsioriarluni, Mona Lisa tunivaa taanna. Aamma takutitsivoq nammineq måleqattaaginnarnani aamma ilani takusinnaavai, taamaasilluni takutinneqarpoq, assammik arsarnermi piginnaasai taavalu sooq immikkut tikisimaneqartariaqarnersoq. Inuusukkaluarluni. Neriunarpoq ingerlaannassasoq siunissami. Malugisama ilagivaat aamma Tippu unammineq aallartikkamili qummut pisseriarluni måleriartarnini iluatsittarai maannakkulli qummut pissikkaangami forsvarip avummerisalerai. Aap. Målmandillumi tigusaqattaarpaa aamma iserteriagai. Soorluuna nammineq pulasimasinnaagaluartoq tassani. Aarimmi taamaaliorporlu. Ivana Olsen Rasmussen, SAK 35-artillugu. 19. Norsaq HC strafferluni iserteriassanngorpoq. Takannalu Tippu G. Rafaelsen piareeqqavoq. Aamma iluatsippaa. Norsaq HC 20-raarpoq. Uani unamminermi Tippu 14-issaa isertitsivoq. Titarnerup killinganiittumut Monika Olsenimut tunniunneqartoq. Iluatsippaat tassa Ivana periarfissarsioriarluni. Titarnerup killinganiittoq periarfissippaa. Unamminermi minutsit 49 ingerlareersut Tippu G. Rafaelsen Norsaq HC 21-aartillugu 15-issaa isertitsivoq. Ingerlatinngajallugulu SAK aamma isertitseqqippoq 37-aartillugu. SAK-mi nummer 14. Tassaavoq Nicoline Andreasen. Uani unamminermi aatsaavissuaq isertitsisoq. Unamminermi isertinneqartut amerlagisassaapput, eqqarsaatigissavat suli minutsit qulit unammineq ingerlasussaavoq. Taamaakkaluartoq målit 58 isertinneqareerput. 59-inngorput isertinneqartut. SAK 38-aarpoq. Aamma takussutissaaginnarpoq illersuineq taanna pitsaavallaarsimanngitsoq, holdini tamani ukunani unammisuni. Suu. Soorluuna sigganngikkallaalaariarluni straffinngortissimasinnaagaluarpaa una. Tippu G. Rafaelsen. Ilaatitsiinnaavippoq. Norsaq HC 22. Tanja Christiansen mumereerneq kingorna takutitsilluarpoq. Iserteriakkatut tungaatigut. Suu. Uani takusinnaavarput Ivana sukataartorujussuuvoq. Målerpaalunni siuaqqagaluarlutik fløjiminngaanniit målerialersoq. Tamannguat illersuuvoq taanna. Suu. Nuanneq takullugu. Aappi. Aana talerpimmooruni fløji kisimiittorujussuugaluarpoq. Tippulli. Taanna ammaneq takugaluarpaa aamma. Illersuisut tamarmik isaat tippumooqqagamik. Suu. Ai, soorlu. eqqarsaartassaangajappoq aappi. Norsaq HC 22-aqarluni maannakkut periarfissarsiornialissaaq. Avataani uteqattaartorujooriarlugu. Isuaniittumut Norsaq HC nummer 11, Henrikke Christensen Kaiser, uani unamminermi aatsaavissuaq isertitsivoq. Norsaq HC 23-qartillugu. Tassa malunnartumik SAK-mi unamminerit aallartikkaangamik aallarteqqaaqqaartartut maannakkut qasuersaartinneqarput. Soorluuna aamma siuariartupiloornerani taanna sunniuteqaqataasoq. Taamarsuaq isaatitsiunnaaqqapput. Arnannguaq Egede. Taanna kissinganinngaanniit kippumik tunineqarpoq. Taamaalilluni aamma SAK-mi nummer 3, Naasunnguaq Poulsen, minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Kippu ajunngilluinnartumik unammivoq, uani inuit marluk nassataralugit. Aap. Aappi. Soorluuna apeqquserneqarsinnaassanngitsoq kina unammilluarnerpaatut toqqagaassanersoq. Aappi. Maannamut. Kisianni aamma ukua inuusuttut SAK-mi aamma takutitsilluartorujussuupput. Immikkoortoq siullermi Pilunnguaq Olsen SAK-mi aamma takutitsilluartorujussuuvoq. Kisianni unammineq tamaat isigalugu. Aappi. Tippu G. Rafaelsen immikkut isiginiagassaavoq. Immaqa uani SAK-mi målertut agguataarnerupput. Arsarneq unitsinneqarallartoq. Paasinngitsoorparput sooq taamaalisoqarnersoq. Tassa unamminerup naammassinissaa minutsit arfinillit missaanni amigaataapput, taamaalinerani Norsaq HC team timeoutimik noqqaavoq. Assatullu ajornartumik akuerineqarluni. Pissutsit taamaatillugit nikingasaraluarput arnat unammisarnerit eqqarsaatigalugit, kisianni Norsaq HC piumassuseqarluni pissartanngorniunnermut aamma peqataasarnera. Tassa aamma timersoqatigiiffimmut ajunngitsumik aamma takussutissaavoq. Ilumoorpoq. Piumassuseq ajugaarusussuseq, suu, ataatsimoornerlu. Ilumut. Inuusuttunit qummut inersimasunut pigisaraat maluginiartarpara. Kisianni taanna unammeriaaseq aamma allanngortinneqartariaqaraluarpoq. Unamminerit amerlanerit ukioq naallugu piniaraanni tassa allannguisoqartariaqarpoq. Nunatsinni assammik arsarnermik pissartanngorniunneq eqqarsaatigalugu. Ukioq naallugu unammisoqartarsagaluarami. Kisianni tassa angalaniarnerit aamma ajornartassagunaramik. Tassa tamatta taanna piumasarigunaraluarparput. Joo. Kisianni Piviusoq allaanerulaarami. Soorluuna dommeri siggajaalaartoq. Suu. Uani. Ajunngivissumik isertikkaluarpaa. Norsaq HC periarfissarsiussaaq. Sukkasuumillu SAK saassussivoq. Ilunnguaq Olsen. Sivisuumik qasuersaartinneqareerluni isertinneqaqqissimavoq. SAK 40-rpoq. Norsaq HC periarfissarsiussaaq, iluatsinngitsoorlugu sukkasuumik SAK saassussivoq. Aja Bech Jørgensen, titarnerup killinganinngaanniit, ajornartoq 27-villugu isertippaa. Tassalu Aja uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Tippuulluni qasunalaassaaq paaritiinnaavilluni. Taamaakkaluartoq måli 20-ngajaat maannamut isertippai. Ilunnguaq Olsen, SAK 42-rtillugu isertitsivoq. Bænkimi issiagaluarami qasukkarsimanngilaq. Aap. Iserusussimassaaq sivisuumik. SAK målmandiat nummer 1, Najannguaq J. Jensen. Arlaleriarluni torrallaasaqattaarpoq. SAK saassussivoq Tanja, Anaamik Ivana Tanja. Nika Olsen, uteqattaartippaat periarfissarsiulerput. Taakkalu titarnerup killinganinngaanniit Tanja Christiansen iluatsinngitsoorpaa. SAK-mi nummer 24, Ivana Olsen Rasmussen. Qummut pisitallariarluni iserteriakkani iluatsippaa. Ingerlatiinnarlugulu Tippu G. Rafaelsen Norsaq HC-minngaanniit sukkasuumik saassussipallannerani iluatsippaa. Tippu isertitaasa 18-issaat. Isertinneqartut unammineq. 27. Unammineq tamangajaat immikkut tikeqqaneqaraluarpoq. Suu. Taamaannerani Tippu 20-raartikkusunnaraluaqaaq. Arnannguaq Egede titarnerup killinganinngaanniit Tippumik tunineqarpoq. Aatsaannguaq takuarput aamma Tippu periarfissiigaluarpoq fløjimut. Arsaq stregimooqqaalaariarlugu tigoqqillugu ingerlaannarlu iliminut inissisimalluarnerusumik ingerlateqqillugu. Soorluuna Qanoq oqaraanni. Immaqa holdinut allanut iligissaarnerutillugu inissikkaanni ajunngivissumik amusaqarsinnaagaluarpoq. Ilumut. Tassa siornaagunarpoq aamma piukkunneqartunut tupinnanngitsumik toqqagaanikuuvoq. Unammineq naammassivoq, SAK 23-raarluni ajugaavoq, Norsaq HC 28-raarluni ajorsartoq. Taamaalilluni SAK pointinik arfinilinnik maannamut pissarsivoq. Norsaq HC suli pointeqarani aqagu femminngorniuttussanngorput. Erniinnannguaq unammineq tullinnguuttoq tassaavoq angutini SAK aammalu Norsaq HC. Taakkulu pereerpata ualerup marlunut pissanganartut ilagissavaat. Bronzenniunnissamut angunniunneq. Nagdlunguaq aammalu Team Nuuk unammiumaarput marlunut. Qularnanngitsumik Tippu G. Rafaelsen uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taannalu pissusissamisuuginnarunarpoq. Suu, assut. Ja, tassa erniinnannguaq ataatsip-qeqqa aatsartittumik angutit unammissapput SAK aammalu Norsaq HC. Taakkua piareeriarpata uteqqissaagut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.